Medimissions. Medimissions. Muito chique, né? Você falou. É muito chique mesmo, tá? Descobrimos o nome. Já temos nome. Então vocês escrevem assim, anota aí. Medimissions. Medi por medicina, para medicina, e missions por missões. É só uma combinação em inglês, né? Combinação da medicina e missões, que significa nosso conceito. Então, o que vamos fazer hoje, Thay? Bom, hoje temos um especial pra vocês, galerinha. Hoje vamos tocar e cantar. Ela foi para o Brasil só para pegar saxofone, tá? Vai recorrer minha saxofone. Tem que ouvir. Para louvar a Deus aqui na igreja universitária. Convido vocês, me escutem no sábado, domingo também, tá bom? E a gente vamos louvar uma partezinha do louvor pra Ele, porque só devemos nossa adoração, a nossa exaltação. Somos cristianos, somos evangélicos, cremos num Deus vivo e queremos mostrar um pouquinho do louvor em gratidão a Deus. E vamos falar um pouquinho sobre uma enfermidade, sobre uma bactéria que a gente apresentamos ontem na classe. Como que é o nome da bactéria? Tosferina. Em espanhol, não sei sobre português. Tosferina. Né? Ou enfermidade de 10 dias, que se diz em português. Enfermidade de 10 dias, que era muito semelhante à gripe. Por favor, compartilhem, tá? Ajuda a gente, porque queremos alcançar vidas, queremos alcançar outras pessoas que venham ter propósito. Colocam temas que vocês queiram que a gente fale, sobre o que vocês querem saber da gente. Na área da saúde, que é mais importante, a área da saúde. 1, 2, 3. Toca apenas para adorar a Deus, tá bom, gente? E agora vamos falar aí sobre tossanguina. Tosferina. É super contagiosa y está causado por una bacteria llamada Bordetella pertussis. Bordetella pertussis es una bacteria gran negativa por las personas que están estudiando medicina o tienen conocimiento en ciencia. Es cocobacilo, es una forma que podemos utilizar para identificar dentro del microscopio. Y son aerobio estricto y son súper contagiosas, son muy crónicas. ¿Por qué es crónica? Porque puede matar a los niños que tienen inmunología, el sistema de inmunológica baja, y también los niños con menos de 1 año, y también puede matar a las personas, los niños con 8 a 11 años, porque ellos también tal vez tienen sistema inmunológico bajo, o puede ser por una alteración de su sistema inmunológico, y que puede ser causado por diferentes cosas, por cambios hormonales y cosas así. Y esta enfermedad es el medio de transmisión, porque no es llevado por insectos o por pulgas, ¿no? Son transmitidos por aire. Cuando una persona si estornuda o si tosa, el aire lleva la bacteria para si comienza a incubar en otra persona.
Y esta enfermedad esta bacteria puede tomar de 7 a 14 días para incubar y puede comenzar sus maneras de síntomas. Y la primera cosa que ustedes tienen que saber es que en cualquier enfermedad siempre hay una fase asintomática. Asintomática significa no presenta síntomas. Sí. Y después de eso, ahí presenta su primera síntoma. Entonces, ahora hay vacunación. Ahora hay vacunación, por eso. Sí, la vacunación, la vacuna se llama DTP. Sí, DTP é usada para tétano também. Tétano porque para 3 bacterias comunes: difteria, tétano y pertussis, que son las 3 bacterias comunes. Entonces, cualquier de esas enfermedades puede ser tratado o prevenir, ¿cómo se llama? Puede prevenir con las 3, con cualquier de las, con la vacunación de cualquier de las 3 bacterias. No sé si ustedes entienden mi español, pero bueno. Hay también los fármacos importantes que el doctor dije en la clase pasada. Sí. ¿Cuáles son los fármacos importantes, Sharon? Los fármacos importantes antes, lo más eficaz era, era eritromicina. Sí, antes, pero ahora estamos en el siglo XX. Eritromicina es más resistente a algún, bacteria es más resistente a este medicamento. Entonces, ahora los fármacos produjeron otro medicamento, dos otros medicamentos que son más eficaces, más sensitiva es acitromicina. Acitromicina en 500 miligramos vía oral. Una tableta. Dosis único y 24 horas una tableta. Y el otro más eficaz es claritromicina. Y los adultos, medicamentos son mayoría de ellos usados por adultos. Los niños igual tienen su prescripción, su administración. Entonces son todo por vía oral. Y después puede usar eritromicina, pero eritromicina es considerada más resistente, entonces no es súper eficaz como estaba. Entonces ayuda igual en 500 miligramos, en 400 miligramos, ayuda igual, tiene que pesar todo, considerar todo su peso, calcular todo con el peso de la persona, la edad. Y eso se considera para tomar este medicamento, para prevenir o para curar tosferina. Es curable, sí, es curable, pero tiene que tomar mucho cuidado porque es contacto personal a persona. Un resfriado, entonces pasa despercebido. Tu tosse, tu sientes febre baja y su forma más violenta. Ela faz catarrar, que é a segunda semana, que você pode passar por saliva, você está tossindo, está passando para outra pessoa a forma infectante de la enfermedade. Bueno. E uma coisa mais que eu quero dizer, ou uma coisa mais que eu quero dizer, é que esta tos, qualquer medicamento que los médicos van a administrar para una persona, para un paciente, tiene que considerar algunas cosas. Primero, el medicamento tiene que ser bien triturado. Este es más para los parásitos, pero cualquier medicamento tiene que ser bien triturado, tiene que ser un medicamento específico para la enfermedad que hay. El medicamento tiene que ser tomada con agua o jugo, no puede tomar con leche porque leche ayuda para desintegrar este medicamento antes que tiene efecto. Exacto. Hace efecto y tomar con agua o jugo. Y también tiene que analizar primero el sistema de la persona para ver cuál medicamento es bueno para esta persona utilizar para su sistema, porque tiene medicamentos que son intrahepáticos y que puede ayudar a destruir el sistema hepático, aunque está ayudando para destruir una bacteria, ¿no? Entonces tenemos que analizar eso también para que podamos
administrar o medicamento correto. Mas primeiramente procura seu médico, não se toma medicamento só, e com certeza esses medicamentos não se dão na farmácia, tem que ter sua receita. Então procura seu médico, assista os exames de fezes, de urina, assista o chequeio médico. Se tem uma pequena gripe, passe em médico, porque pode ser um parásito, pode ser uma bactéria dentro do seu organismo, que pode à frente. A hora pode tomar uma erva, algo assim, e pode passar por um tempo, mas se a enfermidade foi grave, à frente vai volver os sintomas, e mais forte. Então procura seu médico, não se automedica. Não. E estamos falando isso só uma informação boa para vocês, e queremos mais conversações com nosso público, habla com nós outros. Queremos opiniões, queremos ajudar o mundo, ajudar aquelas pessoas de Santa Cruz, a nossos amigos, companheiros de Brasil, de Nigéria, de todos os lugares que conhecemos, ¿ya? Então dá um like. Facebook, temos um canal em Facebook, temos um canal em YouTube. Por ahora somos dos, em tudo são Medi Missions. Bueno, Misiones Sem Fronteras, Misión Médica Sin Fronteras. Pero Medi Mission, vamos a poner abajo para que ustedes puedan seguir, like, share, and comment on our videos. Give us some suggestions of what you want us to talk about in health, in the Word of God, because the Word of God is life and health is wealth. So God bless you. We see you later. We love you all. Take care of yourself and have a great day.